A este señor le empezamos un proceso de búsqueda, porque cada vez que él presiona el embrague escucha un impacto en la parte de abajo. Eso nos pareció un poco extraño, así que fuimos a investigar. Mandamos a uno de los técnicos a que presionara el embrague y de inmediato apareció el sonido. Le preguntamos si ese era el sonido que él escuchaba y efectivamente nos dijo que sí. El jefe de taller le comentó que está presentando problemas en el disco de embrague. Le recomendamos que lo mandara a desarmar, ya que desde ahí viene el origen del problema. Muchos más vienen acá tratando de encontrar ese sonido que le quite el encanto a su vehículo. Si tú sientes que tu auto no es el mismo de antes, te recomiendo que lo traigas y haremos una búsqueda para solucionar ese problema.